Witajcie, kochani. Przeglądając stare miesięczniki, natknąłem się na wiersz wydany w roku 1843, napisany przez Teofila Lenartowicza. Wiersz, który już podczas czytania wiedziałem, komu dedykować. Utwór ten nosi tytuł Lirnik. Byli w naszym narodzie lirnicy, gęślarze, piewcy, ludzie, którzy swym śpiewem niczym jakimś zaklęciem potrafili nauczać, przestrzegać, dodawać otuchy, sławić przeszłość czy chwalić przyrodę, a czasem nawet i wieszczyć. I bardzo się cieszę, że i dziś jest nam dane słuchać tak pięknych i potrzebnych głosów, tak potrzebnej muzyki i przekazów czerpanych z najczystszych zdrojów mądrości sławien. I te przekazy są dzisiaj może szczególnie ważne i potrzebne. Dedykuję ten utwór naszemu wspaniałemu piewcy sławieńskiemu, Cezaremu Stawskiemu, Wedamirowi. Rok 1843. Teofil Lenartowicz, Lirnik, baśń. No, ja tam nie wiem, a kto to wie, może to prawda, może i nie. Nasi na pole wyszli z pługami i redlicami, zorali rolę przez dzień bez mała, patrzą, a liści ziemia zczerniała. Dziwnie im strasznie, boć to był oto piasek pod borem, jasny jak złoto. Staną i patrzą, dumając próżnie, ten tak powiada, ten znowu różnie, aż tu od lasu wiedzie przez pole dziada lirnika małe pachole. Pachole miało koszulkę białą, a niebieskimi oczki patrzało, a lirnik z brodą do ziemi dziad musiał mieć chyba już ze 100 lat. Na wszelką zmianę człowiek się trwoży, kto wie jak będzie, lepiej czy gorzej. Oj, ciężki przyjdzie na ludzi los, ozwał się jakby spod ziemi głos. Starzec pod drzewem przy drodze stał, zdało się czoło wśród liści miał, wychudłe ręce nad ludzi wzniósł i tak się zdało, jakoby rósł. Migają gwiazdy, wieczór zapada, ludzi się wielka zbiegła gromada. Źle będzie, dzieci, ta ziemia biała z wielkiej boleści tak poczerniała. Onać wam zboże rok na rok wyda, lecz braknie ludzi, na cóż się przyda? Ojców ni synów wróg nie oszczędzi, miecz wam zatruty do serca wpędzi. Od piersi matki oderwie dziecię, dziewki wam z hańbi zatruje życie. Tu, widząc lirnik, że ludzie płaczą, począł swą lirę kręcić prostaczą, a tak wesoło, a tak radośnie, że aż z uciechy serce im rośnie. Śmieją się dzieci, cieszą się starzy i łzy i przestrach uciekły z twarzy. Chłopcy do góry skaczą z radości, pełno uciechy i wesołości. Parobcy stalne podnoszą kosy, dziewki śpiewają wdzięczne mi głosy. Na lirze struna mocniej zabrzękła, pełną nadzieją brzękła i pękła. Cóż to za tuman z tej strony dymie? Dzieci, nie mgła to, nie chmura, nie, to chmury wrogów ciągną z tej strony. Pierzchnął z daleka lud przelękniony i jeno kilku zostało przy nim. Powiedz, co czynić, a my uczynim. Któż z nas pokara te wściekłe wrogi, a wróci pokój w domowe progi? A na to starzec, kto tę zerwaną naciągnie strunę moją kochaną, kto ją naciągnie, ten sprawi cud, kto zagra na niej, ten zbawi lud. I dał im lirę. I znów przez pole wiedzie lirnika małe pachole. I któż poradzi tej cudnej strunie,
Który pociągnie, to mu się zsunie. Hej, ty lirniku, wróć się no sam, naciągnij strunę i zagraj nam.